बुधवारा सकाळीं पडिल्ले दाट धुक्याक लागून दिवाडे ओल्ड गोवा फेरीबोट बरोच वेळ बंद दवरची पडली. फेरी बंद उरिल्ल्यान शाळेक आनी काम धंद्याक यो वच करतल्यांचे बरेच हाल जाले. धुकें उणें जाले उपरांत फेरी चालू जाली तेन्ना बरोच गोंदळूय जालो. दिवाडे पूल बांदचो म्हूण जुंव्यावेले लोक मागतात. बुधवारा सकाळीं पडिल्ल्या धुक्याक लागून दिवाडे ओल्ड गोवा फेरी सेवा बरोच वेळ बंद दवरची पडली. त्या खातीर शाळेंत वचपी विद्यार्थी, ऑफिसाक वचपी कर्मचारी आनी साबार लोकांचे हाल जाले. फेरी धक्क्याचेर मोटारींची व्हडली लायन लागिल्ली. येरादारी पुलीस नाशिल्ल्यान बरोच गोंदळ जालो. दिवाडेन हो प्रॉब्लम सदींच जाल्लो आसा. फॉगींग हें जावप हें नॅचरल, पूण ज्या कारणान ताका एक सरकारान तोडगो काडपाक जाय, ज्या कारणान दोनूय सायडीक एक लायट तरी बसोवंक जाय, ज्या कारणान फेरीबोटकारांकूय येवंक वचपाक बरें जातलो. आयज सकाळ फुडें 7:15 फेरी सोडलेली तेंच्यांनी, तेंच्या रिस्काचेर सोडलेली. फेरी पावली कुमारच्या ते सायडीक ब्रिजाक तेगले वचोन आनी इतले प्रॉब्लम जाल्ले. स्कॉलाची भुरगीं टायमार पावली ना, कामाचो कामाक पावलो ना. फेरीबोटीक लागून दिवाडकारांक सदांच त्रास जातात. आतां सरकारान पूल बांदचो अशी लोकांची मागणी आसा. जेन्ना मनोहर पर्रीकर सीएम आशिल्लो तेन्ना आमी ऑलरेडी ताका सिग्नेचर कंपेन करून तेजे कडेन दिल्लें आसा आनी तेणें आमकां आश्वासन दिल्लें कितें की आपूण सदीं जातलें म्हणून. आतां कारणान तेजें ताका आयज दिल्लीन संरक्षण मंत्री म्हणून ताका आपयल्लो आसा, त्या कारणान तें काम करून गेल्लो आसा. पूण हेजेर अजून हे फायलीचेर कोणें अजून लक्ष दिलें ना. मागता हांव सीएमाक हेजेर चडांत चड लक्ष घेवन हें काम हांगसरलें पूर्णपणे करचें म्हणून. प्रुडंटा खातीर ओमकार फळारी. जीसीएचे जीपीएलांत आपल्या पदार्पणाच्या वर्सा काकुलो गोवन्सान फायनलींत पावपाचें टार्गेट दवरलां. गोंयच्या क्रिकेटरांक उर्बा दिवंक जीपीएलांत देंवल्यात म्हूण काकुलो ग्रुपाचो चेअरमॅन मनोज काकुलो म्हणटा. फुडाराचे चिंतून मुखार वचपी म्हूण काकुलो ग्रुपाची वळख आसा. क्रिकेटरांक बरो फुडार मेळचो म्हूण काकुलो गोवन्स मैदानार देंवला अशें मनोज काकुलो म्हणटा. One of the main reason why we wanted to we got into this Goa professional league is basically try to support the Goan cricketing fraternity, because we feel that there is a huge talent in Goa, and if there was something little we could do to help them grow and show their skills at the national level, we thought we could try something. That is how we are into the GPL with Kakulo Goans. What is very important part of it, when we were designing the whole stuff, was that we wanted a name which can be related by the Goans, and that is how, you know, the kind of messages, mails that we are getting is from people from a lot of Goans from the Gulf also are sending in mails and messages to us that, you know, this is like getting the Goan brethren together and everybody is trying relating to the team Kakulo Goans. Undoubtedly, we want to play on the 6th. Yeah. I think if you ask me the ambition, that's it. And then it is that what happens on that day. But I have confidence in the team that we have selected, because we had our managing people who are like very experienced, and without, besides being experienced, the enthusiasm that was there, that we tried and selected the best team, and I'm sure we are going to put the best efforts on that day, and obviously we'll try and be victorious on the 6th of March. Have you decided your captain? Yes, Swapnil Asnodkar will be our captain of Kakulo Goans, who will be leading us hopefully to lift the cup. बऱ्यापैकी घटमूट पंगड स्वप्नील असनोडकराच्या फुडारपणाखाला तयार करतले अशें कोच प्रशांत काकोडेन म्हटलां. What was been required, what we had been played, as Manoj rightly said, like for the auction, the way we went, we got the best players. As we get to hear from other franchises also, this year we are going to see lot of many good outstation players. So like as he said, the Kakulos will be playing on 6th. Was Swapnil Asnodkar your priority player that you wanted to buy? See, there were 3 people. One among them was Swapnil, and we were happy that we got him. In Goa, it's like mostly people are crazy about Sagun and Swapnil when it comes to GPL. So was it like, if not Sagun, that was it. So as you are aware that Sagun's name came first, and then he went up to 4 lakhs. 4 lakhs. And then second option, you guys were bidding for it. We guys were bidding, but then we had planned certain things. So like it was, then we went for Swapnil, and we got him. We were happy that we have him. इतल्याने खबराचे रांगात सोंपता. पळयत रावत प्रुडंट. नमस्कार. तुम्ही पळयतात Prudent. You are watching Prudent.